Bocs Sensori Noa. Pan mae aros yn ormod ar dagram o'r hallt, mae yna bobl sy'n gwybod, mae yna rhywun sy'n dallt. Dyma Bocs yn gwmpheini i rhoi dewraf erioed, lle gall plant a'i rhieni ddod yn ôl at eu coed. Dipyn o blynyddoedd yn ôl rwan, nes i fynd â Noa i appointment yn mewn sbyty lleol. Gyda'r appointment ddim wedi mynd fel o'n i wedi meddwl. Nathon ni aros hanner awr, ac i mi, di hanner awr ddim byd, na di, ond hanner awr yn dipyn o amser i blentyn bach o Noa. Oedd o fatha dyn gwyllt yn rhedeg rownd y lle, ac o'n i fel, dwi'n gorfod wneud rhywbeth i wneud bywyd yn haws i teulu ni a teuluoedd eraill. Nathon ni fynd o gwmpas wedyn a jyst meddwl beth a plant a licio rili. A wedyn gafon ni syniad o Bocs Sensori Noa. Mae yna 250 o bocsys wedi cael eu gwneud hyd yma dros Gymru i gyd. Mae rhain wedi cael eu rhoi mewn sefydliad betig dweladur, deintyddfa, a mae yna rhai wedi mynd i Stadiwm Principality yn Gaerdydd. A Clwb Pêl-droed Wrecsam. So, yn amlwg felly mae'n alw ar gyfer nhw does mewn ffordd lle does. Mae jyst wbath bach syml a bocs. A llawn o bocsys. Mae'r bocs bach ydi o ddim byd na chdi, mae'n cymryd lle. A mae'n gallu fatha jyst pasio'r amser dydy. A gwneud pethau chydig bach yn haws wrth aros am bethau dydy. Nes i roed ar Facebook, o'n i'n gwybod bod fi eisiau rhyw fath o gerdd ar y ffrind. Jyst bod teuluoedd eraill yn gwybod bod nhw ddim ar ben eu hunan, ynde? Ac nes i roed ar Facebook yn gofyn os yna rhywun yn fodlon helpu, ac nath gwrthwynebion Owen chwarae teg gysylltu a deud sef o'n sgwennu'r gerdd i ni. Ond mae'n gerdd hollol lyflu, a mae'n fawr gymaint. Yn teimlo fendigedig, dydy mae jyst yn symio fyny, dydy, be mae'r bocs i bwrpas o mewn ffordd, dydy. Ar y ffrind yma, mae bob un calon seren wedi cael ei greu gan plant yn ysgol Hafod Long. A da ni wedi gwneud union rhywun peth hefyd yn fan hyn. Fendigedig. Mae'r bocsys yn awr gymaint i fi a Noa. Ia, a jyst bod ti am gallu gofyn am Bocs Sensori, de. Dyna di o, de. A chi'n gobeithio, bydda, bod dim yn bosib i gael Bocs Sensori fel hyn yn bob man ydi, ond ella fatha rhywun yn meddwl, mae'n ei bocs yn hyn. Bocsys dol ar gael, sut dyna hi wan? Fi na fwy o bocsys yn dod. Da ni ar hyn o bryd yn codi mwy arian bob tro, a nathon ni gerdded do. Gofyn ti rai fod ti'n troed yn gwneud hynna, na fo. Dwi hyd yn trio meddwl am ffordd i godi pres. Ond chwarae teg, dwi newydd erbyn grant hefyd o 250, so fi na mwy o bocsys yn dod. A mae groeso i rywun gysylltu os ydyn nhw eisiau bocs. A mae o wedi ysbrydoli, achos mae tîm Asesiad Gwynedd, lle da ni wedi creu fatha sacha bach wan, sacha Sensori Noa mewn ffordd lle sydd hefo beth debyg ynyn nhw lle, fel bod nhw ar gael i deuluoedd da ni'n cefnogi iddyn nhw gael bensig nhw, i gael trio allan be maen nhw'n licio, be dyn nhw ddim yn licio mewn ffordd lle cyn allan i brynu bethau. Felly bod nhw'n drud i rei deuluoedd. Felly mae hynna di cychwyn pethau i ni hefyd sydd wedi bod yn gret. Ond mae jyst mor bwysig dydy bod yna jyst rhywbeth bach i wneud fatha y llefydd mae'n fwy niwrogynhwysol mewn ffordd lle does. So pan ddech chi'n penderfynu beirdd yn y bocs, sut ydych chi'n mynd ati i roi bocs at ei gilydd ta? Nes i jyst meddwl beth o'n Noa licio yn y bocs, really. Ond geis i syniad am roi stress balls yn mwy o fewn. A mae yna gwahanol gwynebau, mae yna gwyneb tris, gwyneb hapus, gwyneb ddim yn siŵr. Ac o'n i'n meddwl, sa hyn yn gret i plant di-lafar mewn sbyty, yn gallu deud sut maen nhw'n teimlo. A mae yna wyneb mewn poen. Gret, so mae hwnna'n helpu'r staff mewn ffordd hefyd, a chdi fel rhiant i fatha cyfathrebu beth sy'n dymlaen mewn ffordd lle. O, syniad, gret. Gret. A mae'n jyst amrywiaeth o bethau yn y bocs mewn ffordd oes i siwtio lot o preferences sensory, swn i ddweud yn da. Gwahanol oedran hefyd. Mae'n un o bethau gwahanol yma. Hwn mwy addas i plentyn hyn. Pawb yn licio hyn, dydy. Dwi'n sad yn dweud. A mae yna fidget spinners hefyd. Dyna bethau dwi'n pawb yn brysur. So ti wedi cael adborth gyno fath o staff yn y llefydd yma sydd wedi gallu rhoi nhw allan i rieni mewn ffordd lle? Do, dwi wedi cael dipyn o negeseuon, a cyn i fi gychwyn yn swydd newydd efo Cyngor Gwynedd, o'n i'n gweithio i iechyd fel ferch gymuned. Ac yna dipyn o bobl yn data fi'n deud, help gymaint.
i oedolion hefyd, dim just plant, de. Ia'n union, dyna di peth ynde. Ma' nhw ar gael i rywun mewn ffordd ydi am plant yn benodol, ond rywun sy angan nhw mewn ffordd. Ond dwi'n meddwl ma' jyst cael bocs bach yn neud i rywun feddwl, dydi? Dwi angan bod chydig bach mwy niwrogynhwysol, fatha, a jyst angan meddwl am anghenion y plant yna hefyd mewn ffordd sydd yn disgwyl am apwyntio doctor neu apwyntio deintydd, a ma' jyst yn neud i rywun feddwl ydw i angan bod dipyn bach yn wahanol sydd de. Yn union. Ma' mor bwysig. Yndyn union. So fatha rhian, pan ti'n mynd i rwla, be ti'n meddwl, sut fysa rywun yn gallu bod yn fwy niwrogynhwysol, ti'n meddwl? Rywun i wrando, rili, ac dwi wedi bod yn llefydd fath autisgo, lle mae'r ciw wedi bod yn andros o hir, a Noa ddim yn hapus o gwbl, a bobl yn siarad, de. A neb yn helpu. Y judgement ma, ia. Y judgement ma. Ia. A dwi'n meddwl fatha, mae'r pobl ella yn meddwl amdano bod yn niwrogynhwysol, fatha rhywbeth, ti'n bod rhaid nhw wneud rhywbeth cymleth, ond dod lawr i jyst bod yn glen, dydy? Ydy. Bod yn glen a derbyn pobl fel ma nhw, ac ella helpu rywun yn y sefyllfa sydd yn amlwg yn anodd i'r blentyn neu i'r rhiant hefyd, de? Ti'n bod beth, de? Dwi wedi cael dipyn o'r rhieni. Mae rhain ar gael yn Tisgod hefyd. Dwi wedi cael dipyn o'r rhieni sydd wedi cered i fewn, a mae'r staff yn data nhw a dweud ych chi licio bo. Yndi sad, yndi. A mae jyst cael pobl i ddechrau meddwl amdano fyddiad am y ffordd, a mae hynny ddigon weithiau, dydy. Yndi sad, ond fatha, dwi'n meddwl bod ni ella'n gorgymlesu pethau weithiau dod o'n gofyn nhw sydd fedrai fod yn niwrogynhwysol, ond mae dod lawr i meddwl ymlaen, dydy, a jyst bod chydig bach mwy goddefgar o bobl a anghenion bobl a yn glen, de. Dwi'n meddwl bod o'n mor syml a hynna'n beth, mae'n bol yn beth.